Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahi ma sya Allah, la quwwata illa billah. Ma sya Allah, kullu ni'matin minallah. Ma sya Allahul khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Man yahdillahu fala mudhillalah, wa man yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Mari kita sama-sama menghadapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asukkurukeng atemmangingngireng simata rampe-rampe pappenyamenna Puangnge. Nasaba engka adanna Puang Allah Ta'ala, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala fahaddits. Aja mupaja rampe-rampe. Narekko irampe pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, maka timbullah rasa syukur kepadanya. Nennia tidak pernah kita lupa untuk mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Idi maneng engki hadir. Narekko to mannawa-nawa, narekko to maccita-cita, engka akkattata, pasti salah satu cita-cita kita adalah sarekkoammengngi naputtamaki okko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dengan cita-cita itulah gangkanna yolai lalenna. Engka semangat untuk melaksanakan ibadah. Karena semua di dunia ini itu harus melalui proses. Sama dengan narekko anak-anak, anak sikola itanai. Iyaro matu narekko marajaki na, agaro cita-citata. Tentu anak-ana'e, anak maccae, ada cita-citanya. Idi tomatoae, biasa mogaro tatanai anakta. Makkedana, "Iko marajaki matu, meloki mancaji aga?" Biasa moga tatanai anakta makkaro? Biasa? Iya. Nasaba engka wita anak-anak narekko itanai, samanna de naengka itanai ko tomatoanna. Magai? Kadeka, iya langsung tanai anak. Saya sebagai pengawas di SMP, dulunya SD, sekarang SMP, SMA, SMK. Ya, waktu SD dulu, yang kelas 3 itu, yang kelas 4, engka anak itanai, "Nak, nanti kalau besarki mauki jadi apa?" Engkalinga jawabanna anakta ero. Engkalinga jawabanna anakta, "Tidak mau jadi apa-apa, Pak." Naseng de to gaga. Makkedaka, "Dega ro melo mancaji dottoro?" Nakkeda, "Iye, meloka." Melo mancaji dottoro tapi dega cita-citana. Ka iyena riaseng cita-cita. Meloki mancaji aga, Nak? Kada meloka mancaji polisi, Pak. Nah, bagus ini, langsung mau jadi polisi. Idi, Nak, melo tosiki mancaji aga? Kada meloka ya mancaji pilot. Engka to anak itanai, "Ito siki, Nak, meloki mancaji aga?" Makkeda, "Meloka mancaji damkar." Aga ji yaseng damkar? Kada iyo narekko engka api mallumpa idi peddei, oh, pemadam kebakaran. Oke, pemadam kebakaran, Pak. Engka to anak, iyaro gara cita-citana ro melo mancaji pemadam kebakaran. Jamaah yang dimuliakan Allah, apapun cita-citanya anak kita itu, maka okkoni ro monro semangatna ro. Okkoni ro monro prosesnya nanti itu. Diberikanlah semangat untuk melalui proses itu. Iya, Nak, narekko melo mancaji polisi tau itu, makanja ko bodinna. Engka topa sikolana. Ipudangi. Makanja apa bodinna tauwe? Iko marakko ko, maka ko denni, de mulle mancaji polisi itu. Makanja pa tanrena tauwe. Macca topa. Engka pa sikolana. Assikola makkateruna, ha? Kada iye. Iko melo mancaji dottoro ananaena, musti macca pa tu. Engka topa sikolana. Namo macca, tapi narekko de gaga jasamu, de mulle. Diberikanlah semangat kepada anak itu. Iya. Maka iyanaro riaseng visi asenna. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, iyanatu nakkeda Pangulutta Ali, narekko engka tau de gaga cita-citana, engka tau tidak ada tujuan hidupnya, aga napa Pangulutta Ali? Okkona yawana tanae monro. Mate bawanni. Artinya ketika ada orang yang tidak punya visi, tidak punya cita-cita, tidak punya planning, iyanatu tau itu biasa de gaga semangat hidupna. Iyanae melo palettukangngi pada kesempatan ini, makkedae salah satu yang dilakukan di dunia ini, iyanae engka yaseng assappa-sappareng dalle. Engka maneng idi, engka maneng dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala. De gaga to jaji ko lino ye, kecuali silollongi dalle'na, sijajiangngi dalle'na tauwe. Na de namate siddi tau, kecuali cappu toni dalle'na itu. Jadi selama engka mopa tu dalle'ta, tuo mopi, namo malasaki, namo malasaki, engka mopa dalle'na itu. Selama engka mopa dalle'ta, de namate tau. Silollong metto iyaro, simula jajiang iyaro. Naiyakia, ayenae melo ipakanjaki. Iyaro proses untuk mendapatkan rezeki, inaro melo ipakanjaki. Karena ada orang yang mendapatkan itu, de namakanja prosesna. De namakanja batena lolongi ro dalle ero. Iyanatu nengka paccata makkeda narekko engka tau de namakanja lalenna, taniatu dalle asenna. Aga pale? Pallolongemmi. Pallolongemmi tu. Itu si narekko makanja prosesna, iyana riaseng dalle. Napasilengengngi ro. Magai, aina melo palettukengngi makkekue. Makkeda makkekue, engka adanna Nabitta. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Sayati alaikum zamanun la yakunu fihi syai'un a'azza min salasin, dirhamin halalin, au akhin yusta'nasu bihi, au sunnatin ya'malu biha." Rawahu Tabarani. Engka tu matu wettu naseng Nabitta. Ternyata makani rejjing ilolongeng. Aga marejjing ilolongeng? Iyanaritu dirhamin halale. Marejjing ilolongeng iyaro wassele mammessangnge, anu hallala. Pada narekko marejjing ladde'ni. Ye. Pada narekko marejjingngi sappai ro anu hallala ero. Ye. Agapi? Au akhin yusta'nasu bihi. Marejjing toni lolongeng sahaba'e. Sahabat yang bisa menemani, yang bisa berbagi. Marejjing lolongeng. Agapi naseng Nabitta? Au sunnati ya'malu biha. Marejjing toni lolongeng, iyanaritu engka laksanakangngi sunnah, sunnah Nabi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Iyena yakkitorie, ajakkamma napoleni ro agagero. Anu mammessang, anu hallala, marejji-rejji nalolongeng tauwe. Narekko engka pabbalu padangkang, natti masa macceko-ceko, kade paja-pajeni macceko-ceko makkaro, bang-bangungangngi tauwe. Tengkalinga jawabanna, makkeda marejjingngi, Pak. Marejjingngi makkekkue. Narekko toddangka de to macceko-ceko. Mage memangngi, degaga lolongeng. Degaga saro. Degaga gare saro. Degaga saro. Magi je muale gaganna toi makkaro. Tania gagammu dina negarae. Engka de marejjing makkekke to sogi ku de to makkaro. Iya makkupi, makkutoporo najaji. Yene wettu makkue yakketorengngi, yakketorengngi wettu makkero. Marejjinni mammessang gagae. Anu sikore-kore. Anu sikore-kore. Jamaah yang dimuliakan Allah, gangkanna, di dalam kitab ini, engka narampe gurutta di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, alena anre gurutta Abu Lais As-Samarqandi. Dalam salah satu hadis, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man talabad dunya halalan istifafan anil mas'alah, wa sa'yan ala ahlihi, wa ta'attufan ala jarihi, ba'asallahu yaumal qiyamati wajhahu kal qamari lailatal badri." Nigi-nigi to naseng Nabitta massappa-sappa dalle, sappa-sappa okko linoi akkatuwongeng. Istifafan anil mas'alah. Nakketorengngi alena untuk marello-rellau. Nakketorengngi alena untuk minta-minta. Wa sa'yan ala ahlihi. Magi nakkareso? Untuk tanggungiwi iyalihi, tanggungiwi keluargana. Wa ta'attufan ala jarihi, meloi membagi ke tetangganya. Isengnge tetangga, orang di sekitarnya. Jadi akkattana massappa dalle iyaro, melo panre keluargana, melo membagikan itu ke orang lain. Agapi, melo tahangngi sarekkoammengngi, aja nancaji repo padanna rupa tau, aja narello-rello. Iya. Magi nakkeda makkaro? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iyena atakku, atakku, ba'asahullahu yaumal qiyamah." Matti narekko ipatokkongi pole ri kuburuna. Wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Mukanya, iyaro tappana matoro, pada tappana tipulengnge. Magi? Maladde'i iporio okko Puang Allah Ta'ala. Makkedani tambahanna, itu pale uttamangengngi suruga. Engka to tama suruga lewat jalur salat. Nasaba okko sempajanna maladde iporio ku Puang Allah Ta'ala. Engka to tama suruga lewat jalur sedekahnya, lewat zakatnya. Engka to tama suruga lewat jalur hajinya. Engka to tama suruga lewat jalur usahanya. Engka usahana, engka jama-jamanna. Jama-jamanna iyaro jama-jamang aga? Jama-jamang hallala. Napurio Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah. Magi nengka ipalettukengngi iye? Mega makkekkuewe. Narekko mabbicara hallalaki, hallalaki, samanna, ye, samanna melo tassampo ero gagero, ye, samanna melo tassampo. Ye nonnangi, narekko de nasikore-kore iyaro anu masala ero, samanna de namelo jaji. Iyena melo ipertahankan idi to mateppe'e. Terutama idi pakkeresoe. Aja lalo nengka kore-korena iyaro. Aja gaga kore-korena. Melo pakanjaki paccinna. Nasaba yakkitorengngi matu, narekko engka kore-korena, gangkanna macarepai, nato makkasiang, gangkanna iyaro ibadata de natarima Puang Allah Ta'ala. Yakkitorengngi. Nasaba engka adanna Nabitta, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Majeppu Puang Allah Ta'ala Puang mapaccing. De natarimai sangadinna anu mapaccing, Pak. Jaji narekko sikore-kore, marejjing-rejjingngi tarima. Apalagi narekko persoalan anre. Nah, itu narekko persoalan anre, kan itu kebutuhan. Nasaba engka tu ko lino ye, de metto najaji ko de gaga iyaro. Namanya kebutuhan primer. Aga iyaro? Termasuk anrewe. De najaji narekko de nanre tauwe. Namo mappuasa, ilorengngi buka. Ilorengngi buka. 73 jam hanya bisa bertahan manusia yang normal. Yang normal itu 73 jam bisa bertahan, tidak makan. Tapi monrinna iyaro, dena. De nulle tau bertahan. Agapi yang namanya pakaian. De nulle tau temmaccare-care. Musti engka pa care-carena tau. Engka maddekke. Uppanna degaga care-carena tauwe, de naccare-care, de nulle bertahan hidup. De nulle bertahan hidup. Itu kebutuhan primer. Agapi yang namanya tempat, onrong-onrongan, rumah, tidak bisa orang tidak ada rumahnya. Engka bolana tauwe. Walaupun sederhana. Makanya dulu itu, nasaba yang masa primitif, banyak orang itu membuat rumah, nasaba depa napada makkekkewe, okko goro tane. Okko goro tane makkabua bola, tama ku laleng. Engka to batu nagoro. Batu nagoro, nappa tama ku laleng mabbola. Ya, untuk melindungi dirinya. Kenapa seperti itu? Karena kebutuhan. Jamaah dimuliakan Allah, begitu pentingnya yang namanya berusaha, yang namanya mencari rezeki yang halal, engka rampe. Nah, di dalam kitab ini. Yero Nabi Daud, semua Nabi Daud di ambona Nabi Sulaiman, ya. Yero Nabi Daud seorang raja. Garis miring nabi toi. Jadi mega tu pura nalantik Puang Allah Ta'ala nabi, tania raja. Hanya sekedar nabi, Iya. Itu si Nabi Daud di samping raja, dia juga nabi. Iyaro Nabi Daud, karena dia seorang pemimpin negara, meloi misseng makkada, "Agaro kekurangakku iya? Agaro kekurangakku iya?" Gangkana naroba alena. Menyamar. Menyamar, mappake-pake biasa. De' nappake, nappake ru, mappake-pake biasa. Itu terjun ke rakyatnya. Ya. Melo misseng makkada makanja mogaro alena. Melo ni makkutana-kutana ko rayana. Iya engkana tau natanai. Makkada, "Iyaro idi tisseng ro asenna rungi?" Kada, "Iye wisseng, niga asenna?" Kada, "Iye Nabi Daud." Makkada, "Magaro batena mapparenta di?" Kada, "Maka kanja. Maka kanja. Tapi engkami kekuranganna, aina nasapai. Engkami naseng kekuranganna runge. Iyaro Nabi Daud. De' aga kekuranganna?" Makkada, "Iyaro pallongenna okko Baitul Mal mala. Okko Baitul Mal. Uang negara napake. Uang negara naseng gajinna, ipagaji ku negarae. Iyaro kekuranganna ro." Ikiaseng. Maka de'ga jama-jamanna. De'ga jama-jamanna laingngi. Iyamiro naddennuangi ro. Ah, naruntuni. Naruntuni siddi kekuranganna. Apa yang terjadi? Purana nengkalingai, lisu terri okko bolana. Magaro tappana tauwe narekko rane terri di. Lisu terri ko bolana. Mangongngo ero. Makkeda, "Eh, Puang, ulolongenni kasi kakurangakku. Ulolongenni. Eh, Puang, tajellokengnga jama-jamang. Iya weddingnge ujama. Aja waddennuai gajikku ko negarae." Ah. Aja muta tersinggung idi pagawe. Aja kasi waddennuangi. Nabi, nabi. Kai ditaniaki nabi. Ipattajellokengnga jama-jamang. Gangkanna ipagguru Nabi Daud ko Puang Allah Ta'ala. Ipagguruni ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Nabi, eh, Daud. Pakanjaki limammu." Iyaro limanna ro, ipagguru ko Puang Allah Ta'ala. "Pakanjaki limammu." Ipappala limanna. Nappa engka tu bessi mualai. Karawi ro bessi ro. Ipagguru ko Puang Allah Ta'ala. Gangkana maccolo bessie. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, Daud, iyanatu jama-jamammu tu. Jama-jamammu lupalemmari bessie. Akkabbuako waju bessi." Nah, iyanaro jama-jamang Nabi Daud, makkabbu waju bessi. Narekko jajini nabalui. Nah, nabalui. Diberikanlah mujizat ke Nabi Daud ini untuk melemahkan besi, kemudian menjual. Iyanaro jama-jama. Jadi, ko desi gaga, desi tugas negara selesai, makkabbuasi waju bessi. Magi na waju bessi nakabbua, itulah yang diperlukan saat itu. Iyaro maladde naperlu tauwe. Magi naka waju bessi, iyaro wettu ero selalu terjadi perang. Cedde-cedde mammusu tauwe. Salah satu napake tauwe mammusu baju besi. Ya, pada tu Nabitta. Kan Nabitta ko mammusu pake waju besi. Ya, baju besi ero. Ya, magi itu salah satu alat untuk yang dipakai di medan perang. Termasuk Nabi Daud itu. Imana ku Nabi Sulaiman. Nah, Sulaiman makkuto. Nabi Sulaiman juga diberikan juga keterampilan. Keterampilan membuat alat-alat rumah tangga. Gangkanna di dalam riwayat itu, iyaro Nabi Sulaiman, namu mappidato makkue, iyaro limanna de pajana kedo. Pajana kedo. Aga makkabbuai, aga senna alat-alat rumah tangga iyaro. Ya, pada mitu riolo idi ero guru-gurutta, wengngerang iya. Iyaro guru mangajikku riolo, nau mattangangi mappagguru. Biasa to iyaro makkabbu aga senna iyaro. Ya, majjai-jai aga. Sambil mengajar, makkabbuai ala-ala rumah tangga. Ya, perhiasan-perhiasan aga. Make ga? Ya. Ternyata yang seperti itu zaman-zaman Nabi. Zaman-zaman Nabi itu. Iya. Jadi, dengan pekerjaan tangannya. Gangkanna engka siddi tau makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, pegaro jama-jama kanja jellokangnga?" Maka Nabitta, "Amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur." Na iya riasengnge jama-jamang kanja naseng Nabitta, iyanaritu jama-jamang makkewassele'e dengan tangannya sendiri. Keterampilannya. Jadi mega tu tau keterampilannya memang. Engka metto iro tau ro macca. Ya macca makkabua-kabua, macca mattuka-tuka, macca dan seterusnya. Ya. Itu sangat disuka itu. Napuji ladde Puang Allah Ta'ala itu. Jama-jama makkero. Maka dengan tangannya sendiri. Wa bai'in mabrur naseng Nabitta. Termasuk abbalu-balukengnge. Itu abbalu-balukengnge napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, ternyata di dalam sejarah, ya, itu pale nabi-nabi, ya, nabi-nabi yang dulu itu, ternyata rata-rata begitu. Semuanya diberikan pekerjaan. Engka maneng jama-jamanna. Ye. Saya akan bacakan salah satu hadis ini. Ya. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bil bazzi, fa inna abakum Ibrahim alaihissalam wassalam kana bazzaza." Nesseriki mancaji padangkang. Niloreng Nabitta mancaji padangkang. Karena majeppunna nenemu Ibrahim itu adalah kana bazzaza. Padangkang riolo. Ternyata Nabitta namanai. Kan Nabitta umur 12 tahun begitu. Lo mabbalu sibawa morena Abu Thalib. Di berdagang di antar negara. Iya. Jadi itu pale abbalu-balukengngi, dangka-dangkangengngi jama-jamang Nabi itu. Jama-jamang Nabi. Ya, makanya di padangkangngi alhamdulillah. Termasuk i mana itu. Ye, mana itu. Mana tu ya pole ku Nabitta. Saya ketika tahun 90-an dulu, waktu masa kuliah, saya mendapatkan salah satu buku, aga judulna ya, bo ero, Muhammad Seorang Pedagang. Jadi ero Nabitta seorang pedagang. Dan pedagang yang sukses. Pedagang yang sukses. Karena engka to padangkang de' na sukses. Engka to padangkang de' na sukses. Tidak semua pedagang sukses. Jamaah dimuliakan Allah, pada hadis yang lain, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man garasa garsan au zara'a zar'an fa akala minhu insanun au dabbatun au tairun au sab'un fa huwa lahu sadaqah." Makkedai Nabitta, nigi-nigi pujama-jamangngi mattaneng-tanengnge. Mattaneng-taneng tosi. Nigi-nigi tau pujama-jamangngi mattaneng-tanengnge, iyanatu tau mega ladde pasti dekkana. Gaga paggalung koe. Mega. Ipoji-poji ko Nabitta iye. Ke nigi-nigi tau jama-jamanna mattaneng-taneng, paggalung ga, paddareng dan seterusnya. Ipoji ladde ko Nabitta iye. Iyanatu naseng tau mega ladde pasti dekkana. Maga inna mega ladde pasti dekkana, makkeda Nabitta, "Man garasa garsa," nigi-nigi mattaneng-taneng siddi taneng-taneng. Au zara'a zar'an. Fa akala minhu insanun. Nassabari ro taneng-tanenna ro, nabbua. Mabbua ro taneng-tanenna ro, asega, paoga, palawijaga, tanaman-tanaman jangka pendek dan seterusnya. Naluru nanre tauwe. Nih. Alena nassabari taneng-tanenna ro, nanre tauwe. Berre'na. Au dabbatun. Yarega nanre olokolo. Olokolo, tania tau, tapi olokolo manre. Au tairun. Yarega no luttu-luttu. Manu-manu manre. Au sab'un. Yarega olokolo masekka manre. Magi narekko makkero, fahuwa lahu sadaqah. Yenaro passidekkana iro. Appala passidekkana iro. Jaji idi maneng paggalungnge, idi maneng paddare'e, napoji ladde kitu Nabitta. Magai, mega ladde pabberena. Alena nassabari nanre olokolo'na Puang Allah Ta'ala. Alena nassabari nanre ro anu luttu-luttu ero. Iye. Alena sidekkai, bennengnge de nataneng-taneng, de gaga nanre olokolo'e. Iye, makanya berbahagialah kita ini paggalungnge, ero paddare ero. Paota, narekko taddennei, yareko engka mopi ku yase ro tona, nanre olokolo, passidekkata itu. Jaji mega matu to tama suruga ero gara-gara ero. Passidekkana ko olokoloe. Iye. Nasaba magi olokolona Puang Allah Ta'ala. Alena panre olokolona Puang Allah Ta'ala. Iye. Alena panre olokolona Puang Allah Ta'ala. Dengan syarat, engka si syaratna. Aga syaratna? De nannoko-noko. Aja tannoko-noko. Aja tannoko-noko. Siapa tau puraki mattaneng-taneng, nengka gaga toli manre, depajana mannoko. Depajana mannenna. Desi gaga duppai. Bagi memangngi. Cappusi. Nanre balawo. Maga si de gaga duppa, kada de gaga. Engka si dongi, engka si bampai, engka si de gaga, engka si ule'e, nanre ule. Yeko taikhlaskan ero, tamaki suruga gara-gara ero. Magi mega ladde pasti dekkata. Jadi dipagalungi. Wedding moga temada ada cemuki, tabaja tawa noko-noko. Engkero, akkada de toje najaji narekko de to maddongi. We, engka to pade naddongi. Naduppa moto wassele'na. Magi de melo maddongi kade. Justru itu ko to maddongi toli goraki. Iko toli gora tu, yaseng, naseng ero dongi yolli. Jaji de tia naseng nakawa dongi. Nasaba itu narekko toli goroki naseng yolli. Naseng yolli. Na itu yolli naseng makko nolli to sibawanna. Nolli to anggotana. Pada megai. Pada megai. Jadi waddongi naseng iya. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, itu salah satu cara ero. Artinya engka jama-jamatta. Jama-jamatta. Apalagi ketika ada keterampilan. Keterampilan ero, iya, ada keterampilannya yang lain. Tania paggalung, tania paddare, tania padangkang, tapi punya keterampilan yang lain, anu hallala. Mattukang-tukang, macam mattukang-tukang. Okko metoro monro kelebihanna ro. Ye. Narekko anu hallala mo, anu hallala mo, insyaallah napojiki Puang Allah Taala itu. Iyanatu laleng tettama suruga itu. Jamaah dimuliakan Allah, jadi para nabi dulu itu, ya, ternyata juga dibekali memang. Dibekali dengan keterampilan seperti itu. Gangkanna makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala yuhibbu kulla mu'min muhtarifin. Abal iyali wala yuhibbul fariqa as-sahiha. La fi amali dunya wala fi amali akhirah." Ini. Nacacca ladde Puang Allah Taala to makkue. Niga to iyaro naseng Nabitta, nacacca Puang Allah Taala. Inna wala yuhibbul fariqa. Engka tau degaga jama-jamanna. As-sahiha, narigo engkana sekke. Sekke. Matanna sekke, limanna sekke, ajena sekke, sekke. Sukku, sukku watakkalena. Naka degaga jama-jamanna. La fi amali dunya. Apalagi, ye, paladda senna, wala fi amali akhirah. Detona nakkasiang. Detona nassappa-sappa lino, detona gaga jama-jama karisona, detona nassempajang. Magi to makkero, dena gaga pada ceda Puang Allah Taala mitai. Magi, iwerengngi pakkakkasa ku Puang Allah Taala, dena pakkeguna. Ternyata banyak orang seperti itu. Magi dena nakkareso? Naddennuangiwi tauwe. Naddennuangi tauwe. Engkana, ya pura tanai. Magiro idi degaga wita semangatta mancaji pegawai, nengkamu sikolata, tengkalingi jawabanna. Kade engkamo ya manaku, Pak. Namo de wakkareso engka to gaganna ambokku. Iyaro lagi naseng dulle cappui. Jadi engka to pale tau to makuttu majjama naddennuangi ambo'na. Naddennuangi waramparanna ambo'na. Engka mo nasa waramparanna namo ero tulle cappui. Engka metto to pale to paccappumi. Naddennuangi anunna tauwe. Narekko engka to makkaro, iyene maladde nakkareso, maladde engka peringatanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bennengngi naseng, bennengngi. Bennengngi engka tau iwerengngi dalle tanpa usaha. Yelengngi dalle. Degaga usahana tau yelengngi dalle. Magi? Iyenatu maladde makkasolang. Aga kasolangenna? De nagaga jama-jamanna, nasaba namo de to makkareso engka to dalle, mega wettu untuk pegau dosa. Dibandingkangngi nasengnge, narekko engka to sibuk, sibuk majjama, sibuk makkareso, gangkana degaga laleng wettu untuk pegau dosa. Degaga wettunna tudang-tudang maccurita-curita mage. Sibuk matteru. Sibuk majjama. Gangka de nagaga wettunna maggosip. Degaga wettunna curitai, curitai, iyaro de wedding curita. Degaga wettunna. Magi degaga wettunna? Sibuk majjama. Yene maladde ye ipoji ku Puang Allah Taala makkero nasaba engka jama-jamanna pasibui. De nagaga laleng pegau dosa. Jaji, ceddi to tu pale anu kanja narekko engka to sibuk. Gangkanna dulu, ya, waktu di masih mahasiswa. Narekko engka to naseng sibuk, alengngi jamang. Pancaji pengurus atau sibuk ero. Magi nengka pancaji pengurus ya sibuk? Aja pancaji pengurus narekko de nasibuk. Magi memang kade. Iko de gaga kesibukanna tu tau itu biasa makuttu. Magi de nalo masiji, tania to pengurusu. Magi de nalo koro de gaga jama-jama kade. Tania to pengurusu. De gaga naurusu. Gangkana de gaga semangat hidupna. Ya alengngi jama-jamang, de rongke mega jama-jamanna. Tambai jamang. Supaya tattambai kesibukanna. De nagaga laleng, de nagaga wettu napegau dosa. Jadi itu kunci. Jadi kunci. Ancajiki tau sibuk. Ancajiki tau sibuk. Kan Puang Allah Taala makkeda. Tapala manemo kapang ye? Makkeda Puang Allah Taala ko Korangnge, "Fa iza faragta fansab." Narekko selesai jama-jamammu siddi, selesaini, lette siko jama lengnge. Aja gaga kosong ero. Aja gaga kosong. Narekko selesai, lette siko jama, jama-jama lengnge. Nasaba engka to tomoro tuli takkamenynye. Tuli takkamenynye aga je sa, degaga isseng jama. Pada kada isseng jama. Assikkiriko. Angajiko. Dan seterusnya. Mega tu jama-jamang. Mega tu pale tokkoling napusai jama-jamang. Napusai jama-jamang. Degaga nisseng jama. Magi naka makkoro? Tidak ada programnya. Iyanatu kanja'na, narekko paseddingngi kuelei, akkabbuaki program. Iye matu melo jamai. Narekko poleka matu massempajang subuh, iye melo jamai. Narekko lesuka matu ku bolaku, iye melo jamai. Pura memenni nakali-kali iyero wettunna pasedding. Pura nakenna, iyana riaseng planning asenna. Supaya aja gaga kosong ero. Degaga ijama. Iye. Uppanna-uppanna kosong ero, kosongi, biasani tau pegau dosa. Taita gare negara-negara maju. Biasa ki mita negara-negara maju ini, dua tellu ni engka ada teman saya, sahabat saya, pole kuro negara-negara maju. Negara-negara maju, ya, pada Singapura kan negara maju itu. Di Jepang negara maju juga. Makkedaka maga kuro keadaanna negara maju. Dui, degaga laleng siwada-wada tauwe. Iko menre iko ko otoe. Degaga maccurita-curita. Aga napegau tauwe? Mabbaca maneng tauwe. Mabbacai. Degaga to sikebbi-kebbi maccurita degaga. Magi mabbaca tauwe. Sibuk maneng te mabbaca. Napergunakan kesempatanna ero ketika di parkiran tudang-tudang, mattajeng-tajeng, mattajeng pesawai, mattajeng otoi. Mabbaca maneng tauwe. Okko negara-negara majue. De napada idi. Iko to mattajeng-tajeng, agi pegau? Maccurita, matinro. Ya, iko to mattajeng pesawat tu, okko bandarae, menunggu. Degaga, engkani maccuritae, engkani matinroe, engkani mangangae. Degaga napegau. Ya, pokok negara maju, mabbaca tauwe. Ih, mabbaca maneng tauwe. Ye, jadi itu negara maju itu. Tapi engka efekna iro. Ah, okkoni ada efeknya itu. Di negara maju yang bukan muslim, negara maju, tapi bukan muslim, bukan mayoritas muslim. Ternyata kita torong presiden itu makkukue. Jadi semua negara-negara maju itu yang bukan, yang non muslim itu, kita torong itu ikut. Magi na kita torong, nasaba kesibukanna tauwe. Sibuk tauwe majjama, gangka namo wenni majjama to. Tabe, ye ko wenni di aga tapegau ko wenni wi? Aga tapegau di ko wenni wi? Istirahat ki, matinro. Di negara-negara maju itu, banyak negara, degaga tinrona. Majjama teru tauwe. Majjama teru. Ah, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Gangkanna megana tau, dena napikkiriki melo mabbene. Dena napikkiriki melo mallakkai. Magi, pare-parepai. Magi de mallakkai, nasanna mo degaga lakkai, nengka mo jamatta. Nengka mo jamatta, engka mo duita. Aga gunana to mallakkai? Itu negara maju itu. Magi de mabbene, ai, namo degaga bene. Yang penting kamu dui. Itulah yang ditakutkan negara. Magi, turungi populasinna. Populasi penduduknya menurun. Gangka engkana negara makkukue menawarkan negarana. Makkeda nigi-nigi melo punnana, saya akan gaji sekian. Lo upagaji narekko melo punnana. Onrong nakkitorenna, cappui pendudukna. Magi pada kurangi pendudukna. Degaga to melo mabbene. Degaga to melo mallakkai. Nasaba kurangi pendudukna. Dena ka punnana. Pekko bicarana melo punnana narekko nallakkai. Hadirin jamaah dimuliakan Allah, itulah efeknya ketika kesibukan terus dengan materinya ro. Yapo idi tabbale tosi. Tabbale tosi idi. Asal makurangi jama-jamang, mega wettu kosong, toli melo tosi mabbene. Cedde-cedde melo si mabbene, magi. Makurangi ro kesibukan. Makurangi kesibukan. Toli melo maccurita, toli melo massideppu, degaga. Gangkanna untuk melakukan juga, melakukan seperti itu, bahkan untuk melakukan kemaksiatan dosa, mega wettu ipake. Makanya agamata, nah ini kanjana dari ko sellengi. Itu agamata nawerengi wettu istirahat. Namo maga kesibukanmu, mappamula ele, lettu tette 12, pappeso yolo. Pappeso yolo, assempajang loro ko yolo. Namo aga kesibukan, sibuk, sibuk maga. Appappeso yolo, melo kelo majjuma. Kanjana sellengi. Nawerengi Puang Allah Ta'ala wettu istirahat. Ye. Namo maga kesibukan essoi, narekko wenniwi, atinroko. De mulle matinro, passe matinro. Ero, saya punya anak di pesantren di Gontor itu, makkeda, "Pak, ada di sana memang tidur wajib." Namanya tidur wajib. Uppanna pada matinro, leamparengi. Musti matinroki. Namanya tidur wajib. Ada saat-saatnya itu. Musti orang tidur, tidak boleh pegang buku. Musti wajib ki tidur. Magai untuk menghadapi ujian. Ya, menghadapi ujian. Kapan waktu ujian ero, engka wettu ero, harus tidur dulu untuk memperbaiki kembali, merefresh ero otakna ro. Iyanatu gurutta Imam Al-Ghazali, Makkedai, iyero idi passempajangnge, iyero idi passempajangnge, passempajang penni, passempajang subue, passempajang issae, nesseriki engka cedde tinrota ko essoi. Adanna gurutta iya. Engka cedde tinrota ko essoi. Apakah yolona loro atau monrinna loro? Magi nengka tinrota? Modala. Ipake modala untuk sempajang issata, sempajang pennitta. Karena menurut pengalamanna gurutta ye, narekko engka tau degaga tinrona ko essoi, apakah yolona loro atau monrinna loro, degaga tinrona koro, apakah setengah jam atau 1 jam atau 20 menit, biasa narekko sempajang issai, dena makanja parengeranna. Atau wenniwi, dena makanja tinrona. Bettuanna de nulle moto massempajang penni. Magai, liwe'i ro takkona ro majjama matteru, degaga tinrona. Jadi itu narekko to matinro esso, iniakengngi, iniakengngi tinro essota untuk beribadah ko wenniwi. Makkeappala laddani itu, aja tu matinro bawang. Upanna panna meloki matinro, taniakengngi. Upake untuk makkasiang kuwenni. Makanya sempajang issata. Nasaba mega to ternyata pengalaman iye. Narekko engka tau de natinro esso, de natinro esso, iko mangaribi makanja mopi. Nasaba silalona, silalona pole makkareso. Iye matu manjadi masalah ku issai. Iku issani, biasa ni. Massempajang antara tidur dan terjaga. Biasa ni ulolong makkaro. Biasa ni mattahia. Magi je tau de pa nabbere sellengi. Denre pa najjallo de nabbere selleng. Wih, caggillungi. Caggillung gurunna. Utangnga-tangngai, ai, matinro ye. Matinroi, majjalloi, de nabbere selleng gara-gara tinrona. Tinroi. Jaji mega to massempajang toi, matinro toi. Apalagi ko subuh. Iko liwe cakarduna tauwe, nassempajang subuh. Ya, biasa tu ko mattayani, ukur bahaya ladde ko mattaya tauwe. Apalagi ko metta to mattaya imangnge. Itajenni abbere selleng, katalloni lettu tayyata, depa nabbere selleng imangnge. Okkoni tu biasa matinro tauwe. Ya, makanya narekko to memimpin salat, aja muna metta mattayya. Ya, aja na metta kuro mattayya ro. Nasaba magai, biasa metta majjallo tauwe. Magai na metta majjallo, matinroi. Idi manengngi bahayana ye. Bahayana narekko memimpin salat. Itangnga-tangnga apa yolo taungnge? Itangnga-tangnga apa yolo? Iko mega mese, mega more. Aja na metta. Ya, poncoki ni. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam ini loreng ero narekko to makkareso, narekko to majjama, to sappa jama-jama, engka iyaro garisina, engka garisina. Garisi aga ero? Iyanaritu garisi hallala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam membuktikan ini. Narekko engka sahaba'na, engka sahaba'na, nissengngi majjama, kemudian ero jama-jamanna ro jama-jamang marejjing. Tabe, mega tu kasi sahabatta ero narekko majjamai. Maka si rejjing jama-jamanna nalolongi dalle. Iyaro pa, aga asenna ro. Iyaro riolo lokasi saro-saro. Saro-saro, saro-saro ku tau kasi, mabbissa-bissa penne, mabbissa dan seterusnya. Kan jama-jama marejjing ero. Iya, jama-jama marejjing. Idi paggalungnge. Maka tu kasi rejjing jama-jamanna paggalungnge. Riolo, tapi maka kita mega na paggalung maddasi. Iye. Bettuanna santai-santai mani maggalung tauwe, majjallo mani. Iya, majjallo mani. Riolo liwe rejjinna. Liwe rejjinna maggalung tauwe. Magi uasengngi marejjing? Pura maneng ya ujama. Pura maneng ujama ka tu. Itu maddakkale itu, maddompengnge, iyaro matteke ero. Pura maneng ujama itu matteke ero, liwe rejjinna. Iya, biasa kan appuja anyarang aga. Nasaba dua nyarakku iya. Dua nyarakku pake matteke. Ya, biasa kan appuja anyarang aga. Biasa ka buang aga. Magi nakkaro, rejjinna jama-jamangnge. Rejjinna jama-jamangnge. Tapi buana iyaro, engka irisseng cerita. Nggih. Engka irisseng cerita ro, diceritakan kepada anak kita. Biasa upudang anakku. Nggih. Kadana, iyaro iko mattana itu makkaro, jama-jamakku rioloro. Ye, iko mattanengi tauwe, gajiangi, iyaro matteki ero, jama-jamakku ero, iyaro maddompeng ero, jama-jamakku rioloro. Ye, jama-jamakku. Magi, lo curitangngi anakku, makkeda ana, narekko jama-jamang, jama-jamang, aja umasiri majjama. Aja umasiri makkareso. Magai napuji ladde Puang Allah Ta'ala narekko to makkareso. Apalagi, tabe ye. Apalagi narekko engka to majjama tiri wali pusana. Biasa ki mita to majjama tiri wali pusana. Iya. Akkeda te, tania bawang pusana tiri, namoi riasiro, okkoro ulunna ro, tetti ro, pole kulunna, onro egana pusana. Sininna tiri pusana itu, messu ri wettunna majjama. Lipaddeppungeng maneng matu itu. Lipaddeppungeng maneng sininna tetti pusana ero pakkaresoe. Lipasitimbangi matu sibawa decenna. Narekko itimbangi matu amalata, lipasitimbangi tu. Iyale sininna tiri pusana ero, ipasitimbangi matu seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi berbahagialah ini, iro jama-jamang marejjingnge kasiro. Jama-jamang rejjingnge ro tiri wali pusana ro. Aja tamasiri. Magi napuji ladde Puang Allah Ta'ala itu. Ye tosi narekko toba, sininna ero tetti uwe matanna to tobae. Yala to matu itu. Narekko engka to terri, yale matu itu uwe matanna itu. Lipasitimbangi decenna. Sama dengan orang yang menulis ilmu, idi gurue. Kapurunna ro toli tetti-tetti ero, narekko maroki. Yala toi matu itu tetti dawana itu. To mappaggurue, ipasitimbangi decenna. Ipasitimbangi decenna. Magi, degaga napassese Puang Allah Ta'ala. Jadi sininna to makkaresoe, apapun yang dilakukan, kareso-karesona ero, kareso-karesona tetti pusana, tetti dawana, dan seterusnya, semuanya dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga napassese Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itulah di mana engka hadir, engka maneng jama-jamatta. Engka maneng tu karesota, garis besarnya tapakanjaki laloi, aja gaga kore-korena. Narekko idi paggalungnge, narekko loki maggalung, aja lalo gaga kore-korena. Iye, masa engka to tu biasa paggalung engka kore-korena. Bettuanna yero, tania bawang galunna najama. Tuli engka ero taresa-taresa. Iye, pa hati-hatiki. Idi paddare'e, lo narekko loki dare'ta, nangka anu taddanne-danne aja lalo, aja lalo takkada anu halala'mo iye. Anu taddannemo, iye ko kaluku ta taddanne, anu halala'mo itu, itu nasaba anu temo taddanne. Tapi narekko bali dare'ta, kalukunna bali dare'ta taddanne, aja lo mutti. Takkada anu taddannemo i. Anunna tauwe. Ellowi yolo. Iko degaga punnana ko aja tale. Aja tale. Aja lalo sembarang anu taddanne melo tette. Sebangka tauwe tero we. Deje gaga dare kalukunna. Tapi narekko pole dare'na toli engka kaluku. Engka kaluku natottong. Itonaro benena nengka kaluku, napole lakkena, de'na maneng nengka nakkutana-kutana. Yero idi benewe akkutanaki. Manengka kakaliki aga mutottong? Manengka kaluku mutottong aga tu? Na degaga dare kalikitta, degaga dare kalukutta. Akkutana-kutanaki. Biasa moro tatanai lakketa makkaro. Tatana-tanaini. Iko tarimaki gaji. Mai nengka tappa mega gajimu, Bapak? Tau mega gajimu? Kade, aja naji tau makkutana. Biasa tu kalaki makkoro. Aja tu marja kutana, tarima bawani. Akkutanaki. Siapa tau de nahalala. Iko de nahalala aja tale. Aja tale. Magai, narekko idi manrei, nanre anakta atau lakketa tapanrengeng, tapake massempajang, de natarima Puang Allah Ta'ala. Mega to tappa mega dalle'na tappa sipolo. Tappa iyaro tappa kade mega dalle'na. Kade we, melo dipake menre umrah iya. Wih, melo napake melo umrah. Iyaro dalle de nahalala. Melo tu caripa-caripa aleta. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah tale sari. Nigi-nigi tau massappa dalle, sappa karesona ko lino ye, narekko engkana halala, napojiki Puang Allah Ta'ala. Dan ketika nanti dibangkitkan dari kuburnya, Allah akan membangkitkan dalam keadaan maccahaya rupatta pada tipo 10 ompona-ompona. Mudah-mudahan kita semua hadir di situ. Jamaah dimuliakan, mudah-mudahan manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.